Alo mayambu ahanbmaktada kai kunabu uchari ngasi tang kuntaruk tha taret ing sok liching aniga kunga taruk nongmajing numit ngasi asi ahaki paringa na chathacharakpa ariba manipuri maruina maitai longi wahanthok haidi artha haiba madugi series adu ngasi yaure ngasi miyamgi mafamda tahan jagadoriba series saruk asi humpuga mapan suba sarukni Puga mapan suba saruk asida ayahna miyamgi mafamda kudon tamjagadoriba wahayching adu hana mathang manaw naina hajarake ahanbada ifuba anisubda kairei ahumsubda khanau marisubda khomnam namba mangasubda chaithaba Taruk suda tasuna Tares suda tunanbi Nipan suda thaudu Mapan suda nakpak Tara suda paktu Haiba wahi asi karino Mukhay arthana wahan thona karino haido mathang manaw na hajarake apunbagi oina ayahna ngasi haujagadoriba wahi asi chatretka amma dagi hauduini aduna chatretka amma suba chatretka amma dalaiba wahi asi ifuba haibani ifuba haibadi isingda sanabaje masi ekoi ifuba haina khangnai isingda sanabasibu ifuba haina khangnai haibadi englishda play in water. Chatreka ani suba 702 suba wahesna kairei hebani kairei hebadi nam tasenbiro kairei hebadi yenje kuna haji yen ana khnari bese yenje jumdal loinari ba yenje masibuni kuna kairei ana khnai ingstagana kok ana khnari bese mathangda Chatreka ahum suba wahesna khanau hebani khanau mayam tasenbiro khanau hebadi ekoi mayamgi ekoi miyoibagi kokta hauliba samjibo kana ipai pusingna mamangaida khanau haina khanarami Chatreka mari suba wahesna khomnam namba hebani khomnam namba hebasi hajikki matamda yam toina adum sijinnari adubu masigi nunggi wahanthok haibadi arthadi angang oriba haibani adagi akalamada khoi mawa lobo yatriba haitare mawa lobo yatriba wakhan mapung phadriba angang oriba haibani adubuni aikoina khomnam namba haibadi hadi ingstagana under age hai mathang chatreka manga suba wahesna chaithaba haibani chaithaba haibani khara yangtakna haibani chaithaba habadi koi hakchang singdokpa natragana koi irujaba je masibuni koina chaithaba haina khanaise adi irujaba hakchang singdokpa yam koina thogolongi wahaidani koina chaithaba haina khanarise hakchang singdokpa irujaba masibuni chaithaba haina khanai haidi english dagana to clean oneself or to bath mathang chatreka taruk 706 suba wahesna tasuna haibani tasuna haibadi pisak pikna haibani piktakna natragana koina pisak pikna adubu koina tasuna haina khangnai haidi english dagana in a small scale hai mathang chatreka taret suba 707 suba wahesna tunanbi haibani tunanbi haba waise mayam khangbiro koi hujik saidi kaya ude jingda koi arapa jangkal gumbada koi ui tunanbi di koi hujik koi mayamna khangnariba sandang ana khangnariba saje masibo kina tunanbi ana khangnarami adi ingstagana the koyal atare
ꯑꯗꯩ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯗꯤ ꯖꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯒꯦꯗ ꯕꯥꯁ ꯐ꯭ꯔꯟꯇꯥꯂꯤꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯕꯥꯁ ꯐ꯭ꯔꯟꯇꯥꯂꯤꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯖꯨꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯗ ꯒꯣꯌꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯟꯗꯪꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯔꯊ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯟꯗꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦ ꯃꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯕ ꯃꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯟꯗꯪꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯕ ꯃꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯒꯅ ꯑꯦ ꯐꯦꯃꯦꯟ ꯍꯨ ꯂꯚꯁ ꯄꯨꯇꯤꯡ ꯑꯣꯟ ꯃꯦꯀꯞ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯦꯀꯞ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯊꯪ 709 ꯁꯨꯕ 708 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯊꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯊꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯈꯪꯅꯩꯕ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯔꯊ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯊꯧꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯩ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯁ꯭ꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯊꯪ 809 ꯁꯨꯕ 709 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯛꯄꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯥꯛꯄꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯛꯄꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯡ ꯅꯥꯛꯄꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯒꯅ ꯕꯥꯠ ꯇ꯭ꯔꯦꯞ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯡ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯛꯄꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪ 810 ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ 710 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯄꯥꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯥꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯀꯣꯌꯦꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤꯀꯣ ꯀꯣꯌꯦꯠꯁꯦ ꯄꯥꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯒꯅ ꯇꯔꯕꯥꯟꯒ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯨꯒ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ 64 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯔꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯑꯩ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯃꯣꯅꯤꯇꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯃꯣꯅꯤꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯃꯣꯅꯤꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯖꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗꯥ ꯄꯨꯗꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯖꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯁ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯔꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯤꯗꯅꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ